Klaru, ita hotu triste. Ha'u mós iha Melbourne, maka prezidente la mós atu telefone, fó hatene. Ne'ebé liga ho governu iha Dili, hasai rezolusaun atu durante loron neen, loron hitu, bandeira atu ema hastu. Ita hotu hatene katak kuandu buat hanesan ne'e, ita tenke bá asina, partisipa iha dokumentus ne'ebé haruka, mas ha'u mós ohin mak to'o. La asina ba mós membru governu sira, deputadus, ho sarani sira asina para Iha Papa Francisco, Papa ida ne'ebé mundu tomak apresia tebes. Apresia tanba nia korajen ne'ebé ema hotu hatene. Asina ho ema, ha'u rona nia naran, asina fraternidade umana ne'e. I Papa ida ne'ebé sempre hakilar kona-ba funu, nia husu ba sira funu-na'in sira-ne'e dehan katak imi halo netik ema ne'ebé sofre. Tanba imi halo funu, mas ema seluk mak sofre, ema seluk mak mate. Entaun, desde Ukránia, foin daudauk mós, antes de nia mate, nia fui kona-ba Gaza. Ukránia ho Palestina, direitu internasionál ne'e aplika de'it ba Ukránia, la aplika ba Palestina ida. Ne'e tanba intereses rai boboot sira nian, sira lakohi hatene sé mak mate, labarik sira mate, povu palestinianu mate hamlaha, tanba hahán labele tama, ui, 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 de'it. Papa, korajen boot, sempre ko'alia kona-ba ida-ne'e. Papa mós hanorin sarani sira hotu atu haree ba sira ne'ebé, ema hotu ne'ebé kbiit-laek. Ne'ebé Papa sai ezemplu ida iha igreja nia laran, ezemplu ida ba, em vez de reza de'it, halo de'it misa, atende sosiedade ninia presiza, iha morál, iha polítika, iha buat oioin. Ne'ebé Papa Francisco sai imajen di'ak tebes ida, figura di'ak tebes ida, no ita haree, imi kala akompaña televizaun, ha'u mós haree televizaun. Ha'u haree TV One, iha Compass, iha Metro TV, live, serimónia ne'ebé halo iha Bazílika São Pedro nian. Ne'ebé ita hotu espresa, nia foin daudauk nia mai ne'e. Nia di'ak liu ne'e mak nia mai atrai sarani sira, fatin mak la iha, la karik mai liután, mundu tomak admira, 700 mil pastór nakonu. Bele ko'alia ba ne'e, ko'alia ba ne'ebá, hasoru malu ho muçulmanu sira, hasoru malu ho joven sira. I ba ba timoroan tomak, liuliu ba ukun-na'in sira. Ha'u-nia hanoin mak povu ne'e, povu ne'e mak nia. Ba joven sira ne'ebé matenek tiha ona, hetan tiha osan halai ba, la haree ona inan-aman, haree maka ferik-katuas sira. Ne'ebé ita hotu lembra nia prezensa ne'e. Ho ida-ne'e maka ita mós triste, hamutuk ho mundu tomak, ita triste. Tanba nia liu tiha ona, ita husu votu ba Maromak, ita reza ba tuur iha Maromak nia kuduna. Hodi mós tau matan nafatin ba ita, tau matan ba rai hotu-hotu ne'ebé agora ema sei funu nafatin, haree de'it ba sira-nia an rasik de'it. La haree ona ba povu nia terus. Ita tenke tuir dalan ida-ne'e. Ne'ebé, descansa em paz, Papa Francisco.